Mirad, vamos a jugar a contar los animales salvajes y los animales domésticos, ¿vale? Venga, ahora vamos a contar cuántos animales salvajes hay. Venga, a contarlos. Esto es una liebre, un león, un oso panda, un oso salvaje, ay, un oso polar y un elefantito. Vamos a contar cuántos hay, venga. Para no equivocarnos, tenemos que seguir un orden. Como están desordenados, pues nos imaginamos un círculo. Y entonces podemos empezar por el que queramos. Por ejemplo, podemos empezar por el oso polar, ¿vale? Y entonces dibujamos el círculo. 1, 2, 3, 4, 5 y ya está, porque el oso polar ya lo he contado. Venga, ahora lo contáis vosotros, ¿vale? Cuéntalo tú, venga. ¿Has contado ya? ¿Te salen 5 también? Muy bien, pues ahora vamos a otro que es más difícil todavía. ¿Verdad? Mirad. Aquí tenemos animales domésticos. Una vaca, bueno, 2 vacas, un cerdito, un perrito, un conejito muy pequeño, un gatito, miau, y una oveja. Meh. Igual, como están desordenados, pues le vamos a buscar una forma. ¿Qué forma le veis? Un círculo, ¿verdad? Venga, pues vamos a empezar, por ejemplo, por el perrito. Vamos a contar. Yo toco y tú dices el número, ¿vale? 1. Sigue tú. ¿Te han salido 7? Muy bien. Vamos a contar ahora los animales salvajes otra vez. A ver los que hay. Venga. 1. Sigue tú. ¿Te han salido 4? Muy bien. Vamos a contar ahora los animales salvajes. ¡Ay, domésticos! Venga, empezamos. 1. ¿Te han salido 8? Muy bien. Vamos otra vez con los animales salvajes. Y ahora sin ayuda, cuéntalos, ¿cuántos hay? ¿Has contado 3? Muy bien. Pues entonces ahora volvemos con los animales domésticos. Cuéntalos. ¿Te han salido 6? Muy bien. Pues ahora mirad lo que vamos a hacer. Ahora ya no tenemos que contar. Ahora simplemente lo que quiero es que me digáis quién se ha colado. ¿Quién se ha colado aquí? Entre los animales salvajes. ¿Qué animal que hay aquí no es salvaje? Fijaos. ¿Quién se ha colado? El cerdito, bebé. Este no es un animal salvaje, ¿verdad? Ay, cerdito, cerdito, vete con tu familia de los domésticos. ¿Vale? Bien, pues ahora me tenéis que decir... No os he notado ni nada. Me tenéis que decir... ¿Quién se ha colado aquí? Entre los animales domésticos. ¿Quién se ha colado? El león, león fiero, vete de aquí, que si no te vas a comer a todos los animales domésticos. Muy bien, muy bien.